Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda sawabiqal awalimi fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan tudkhiluna jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh syamsud duha wa nurul huda. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man bihadihi qad iqtada, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin Allahumma amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi. Habaibana al-a'izza para habaib ingkang dalem mulyakaken lan insyaallah sedaya dipun mulyakaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kathah ingkang rawuh boten saged dalem sebat setunggal-setunggal utaminipun tiyang sepuh kita Al Habib Lutfi Aidid mata'anallahu bi tuli hayati, guru kita Al Habib Abu Bakar bin Ali Ba'akir Al Habib Ramzi Al Habib Abdullah Aidid ugi Habib Maulana ugi para habaib ingkang saged rawuh ingkang mugi-mugi sedaya saged meneruskan perjuanganipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para alim, para ulama, pengasuh majelis, pengasuh pesantren, pengasuh TPG ingkang saged hadir, kang mugi-mugi sedaya dipun paring istiqamah kalih Allah Subhanahu wa taala. Kru Riyadhus Shalihin ingkang dalem mulyakaken, Sohibul Bait ingkang dalem mulyakaken, perangkat desa, sedaya kepala desa dan perangkatnya, boten kesupen, para hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula lan panjenengan diajak kalian Al Habib Ramzi, Habib Abu Bakar untuk selangkah lebih dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saestu kula lan panjenengan langkung caket kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Ketika Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an dan dawuhnya itu amr, perintah. Al-amr al-jazim yaqtadi al-wujub. Wonten nggih cara usul fikihnya. Ketika perintah kemudian tidak ada indikasi lain kecuali pasti wajib. Ya ayyuhalladzina amanu shallu, wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti sholawat hukumnya wajib. Bersolawat ini wajib. Cuma wajibnya kapan? Kapan wajibnya? Nopo setiap waktu wajib sholawat? Disebutkan wonten kitab Mughnil Muhtaj. Kalau wau mu'alifnya disebutkan oleh beliau Al Habib Abu Bakar Syekh Khatib Sarbini. Jadi kalau buat menerangkan ini tertarik kalian Syekh Khatib Sarbini niki ulama yang luar biasa, ahli khutbah. Beliau ada kitab kathah antawisipun Mughnil Muhtaj di Syarhil Minhaj, mentafsiri ayat sallu alaihi wa sallimu taslima. Bersolawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapan wajibnya? Niki wonten 41 pendapat. Wajibnya tiyang maca salat. Menurut Imam Syafi'i, dan ini yang kita ikuti, tiyang Islam sedina sewengi minimal sholawat 5 kali. Lek boten sholawat belas berarti tiyang itu dosa. Kenapa meninggalkan sholawat? Dados kula lan panjenengan minimal sholawat ping pinten, Bu? Ping gangsal. Ping pinten, Pak? Cuma ada tempatnya. Tempu di tempati di tasyahud akhir setiap sholat. Jadi lono wong sedina gak syahadat belas berarti gak wonten anjing ngoten. Allah sholli ala Muhammad. Terus Imam Syafi'i minimal 5 kali, yaitu di tasyahud akhir setiap sholat. Terus insyaallah kula lan panjenengan sedaya ahli sholawat. Amin Allahumma amin. Lan di akhir zaman kula lan panjenengan dilatih untuk husnul dzon. Kalau 2 tahun kemarin Masya Allah
kula lan panjenengan ditarbiyah oleh alam untuk suudzon. Lho nggih tahun wingi niki tahun suudzon tok ana wong wahing corona iki rek. Ana wong watuk corona. Kalau kita bisa suudzon, kenapa tidak bisa husnudzon? Mungkin saiki mon ana wong loro indikasinya corona, kadang-kadang wedi nyedek padahal durung mesti corona. Kalau kita mampu suudzon, kenapa kita tidak mampu husnudzon? Sebagaimana tadi Al-Habib Ali mengguru kepada Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Abbas yang mana mboten langsung diterima. Satu riwayat itu sampai 5 kali marani Abu Bakar. Pun sapa ate lapor, "Yo." Sampai 5 kali baru diterima. Kemudian singkat cerita malam hari ya setelah sekian kali meminta diterima kali Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Abbas. Akhirnya jadilah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habashi, sahibul maulid yang mudah-mudahan kita dapat barokahnya. Amin Allahumma amin. Wali mastur niki pun wonten mulai zamanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula lan panjenengan kenal wonten hadis sahih namanya Uwais Al-Qarni. Umpami mboten dibuka kali Kanjeng Nabi, mboten wonten tiyang yang semerap siapa Uwais Al-Qarni. Kula lan panjenengan pirsani wonten sahih Muslim dan ini hadis termaktub pula wonten kitab yang namanya sama dengan majelis niki, kitab Riyadhus Shalihin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate wasiat dumateng Sayyidina Umar ibn Khattab. Umar, nanti kalau ada orang datang dari Bani Qarani namanya ini maka sampaikan 3 hal. Yang pertama, sampaikan salamku kepadanya. Sing nomor loro, awakmu njaluk donga kepada orang tersebut. Yang ketiga, suruh dia mendoakan umatku. Allahumma Muhammad. Suruh dia mendoakan umatku. Kanjeng Nabi iki lek ndongakno umate 1 hari 24 jam. Lho ngoten niku Rasulullah tasik pesen kepada Sayyidina Umar untuk minta doa kepada Uwais Al-Qarni dan Uwais Al-Qarni agar mendoakan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidina Umar menjadi khalifah, singkat cerita, setiap ada rombongan dari Yaman, dari Bani Qarani dicegat oleh Sayyidina Umar. Ono sing jenenge iki tidak ada. Pada saatnya pas bareng rombongan niki wonten. Ono sing jenenge iki. Sing ditanglet niku kaget, Pak. Alas tak Umar ibn Khattab, panjenengan iki napa mboten Umar bin Khattab? Kala na'am, iya aku Umar bin Khattab. Oh. Anta Amirul Mukminin, bukankah engkau Amirul Mukminin? Iya, apa? Lah napa jenengan golek itu yang niku Uwais Al-Qarni? Lho apa? Itu orang hina, wong miskin, gak tahu mangan. Lek mangan itu ngasak di tempat sampah. Tiang melarat ngene-ngene. Lah napa jenengan kok madosi Uwais Al-Qarni? Di sini banyak pembesar-pembesar. Napa tirose Sayyidina Imam Umar bin Khattab, aku ingin nyampaikan salamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaget tiang, oh niku tiang begitu datang disampaikan salamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar, nuwun sewu Sayyidina Umar niki setan lodi lah. Lu kali Kanjeng Nabi tasik dikengken minta doa kepada orang lain. Barang kula lan panjenengan merasa sing mandi iki donga Gus. Wong-wong iki gak mandi kabeh. Kita jarang minta doa kepada orang lain. Kula lan panjenengan doa saling mendoakan mugi-mugi sedaya dipun paringi sae kali Allah. Amin Allahumma. Setelah mendoakan umatnya Nabi Muhammad, Sayyidina Umar pamitan, lajeng menjadi tujuan orang Uwais Al-Qarni. Titik-titik nang Uwais. Maka tidak lama setelah itu Uwais menghilang. Uwais Al-Qarni menghilang. Terus namun sekedap, masyhur sekedap setelah itu menghilang. Niki mohon gara-gara dibuka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali mastur niki pun wonten bahkan zamanipun Al-Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali itu 2 bersaudara. Yang pertama Muhammad Al-Ghazali, adike namanya Ahmad Al-Ghazali. Lah kedua-duanya niki yatim. Tiang lari kali niki wong yatim. Cuma keistimewaane abai tiang sepai niku ahli hadir majelis taklim kados panjenengan. Insyaallah mugi-mugi sedaya putra-putri kula lan panjenengan saleh-saleh amin Allahumma. Wonten manaqibnya Al-Imam Al-Ghazali dipun terangaken. Setiap ayahnya itu hadir majelis, mulai isik Joko, niku mesti doa kepada Allah. Di tengah-tengah majelis ndonga, ya Allah, kula kepengin ada putra yang soleh, yang ahli khitobah, yang ahli fikih. Tiap wonten majelis itu pasti berdoa. Pasti ndonga, ya Allah, kula kepengin punya anak soleh yang ahli ilmu dan sebagainya. Mesti ndonga. Lah ketika Imam Al-Ghazali usia 5 tahun, adik 3 tahun, tiang sepai tilar ndonga. Terus mboten menangi.
tapi diijabah doanya oleh Allah setelah tilar dunya. Mula kula lan panjenengan sing penting ndonga mawon. Mungkin saiki sik rada medal Pak anak-anak Pak. Napa medal niku? Coba yang mriki napa medal? Medal. Napa? Beli. Mungkin rada beli. Doakan mawon teng majelis didoakan. Keistimewaan itu yang supaya Al Imam Al Ghazali niki setiap majelis rajin hadir majelis dan selalu berdoa kepada Allah untuk anak-anaknya. Singkat cerita, jadilah Al Imam Al Ghazali dan Al Imam Ahmad. Imam Al Ghazali lebih masyhur daripada adiknya Al Imam Ahmad. Suatu saat Imam Ahmad niki wau ziarah tenggone Al Imam Al Ghazali menjelang waktu sholat zuhur. Tengah-tengah ziarah wonten tamu datang kepada Al Imam Al Ghazali. Al Ghazali seorang wanita tentang bab haid. Ya Imam, kula ngeten. Ini haid apa tidak? Al Imam Al Ghazali sik tak golekane. Aku lali jawabannya, saya lupa. Akhirnya wanita ini pulang masuk waktu sholat zuhur. Kakak beradik jamaah di rumah. Adik jadi makmum, Al Imam Al Ghazali jadi imam. Nuwun sewu, tengah-tengah sholat Al Imam Ahmad mufaraqah. Imam Ahmad adike mufaraqah. Tengah-tengah sholat iki mufaraqah jadi makmum. Imam Ghazali salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Adike sing ngaget. Loh, kok mufaraqah? Setelah selesai sholat, selesai zikir, tanglet. Adik Imam Ghazali tanglet. Apa awak mufaraqah? Bukankah mufaraqah tidak ada uzur itu makruh? Kalau mufaraqah tanpa uzur itu menghilangkan fadilah dan pahalanya sholat jamaah. Kan kok mufaraqah apa? Kemudian adik tanglet, Mas, Cak, nuwun sewu. Seandainya sampeyan sholat, kemudian di kelambine kenaan najis, ketetesan darah, kira-kira sholatnya batal enggak? Loh ya batal, sholatnya batal. Kalau sholat imamnya batal, adik makmumnya oleh mufaraqah enggak? Wajib mufaraqah. Kalau makmum semerep, imamnya sholatnya batal, makmumnya wajib mufaraqah. Karena tidak boleh bermakmum kepada orang yang sholatnya tidak sah. Apa kata adiknya? Nuwun sewu. Tadi di tengah-tengah sholat, kula ningali ati sampeyan ketetesan getih. Sementara yang dilihat oleh Allah itu hatinya. Jadi tengah-tengah sholat saya melihat hati sampeyan ketetesan darah, maka saya anggap najis sehingga saya mufaraqah. Al Imam Al Ghazali kaget. Karena dia ingat, masya Allah tengah-tengah sholat mang ingat jawabannya pertanyaannya wong wedok tentang haid. Lu ini kok adiknya semerep. Ahmad Al Ghazali semerep. Akhirnya tanglet, bapakmu kok iso ngene? Mau guru nang sapa kok? Mau guru nang sapa? Ndak, guru saya sudah mastur menghilang. Kak mau guru nang sapa? Akhirnya didedes oleh Al Ghazali dipun paringi pirsa. Namanya sama Abu Bakar. Cuma boten Al-Attas bukan Pak Agil, Pak. Abu Bakar Al-Warraq. Guru kula namanya Abu Bakar Al-Warraq. Nek ndi? Teng pasar. Sami teng pasar. Pasar ndi? Sampeyan goleki lawang Singosari, Blimbing sampeyan goleki pokok di pasar. Gak dituduh Al Imam Al Ghazali. Akhirnya Al Imam Al Ghazali mengumumkan di majelisnya, nuwun sewu, majelis sementara libur di waktu yang belum ditentukan. Dimulai ini kapan? Prei. Padahal saat itu diterangkan Al Imam Al Ghazali majelisnya. Di majelisnya Al Imam Al Ghazali yang hadir, yang pakai imamah seperti Al Habib Abu Bakar itu 400 orang. Jadi ulama besarnya yang hadir di majelisnya Al Imam Al Ghazali itu sudah 400 orang. Ini dari orang awami. Dan ini kan alim kabir itu yang pinter sewu nih. Insyaallah alim kabir, amin Allahumma. Akhirnya Al Imam Al Ghazali madosi dari pasar ke pasar sampai ketemu. Begitu ketemu iki wong iki. Begitu ketemu sampean Abu Bakar Al-Warraq. Kula kepengin kurang sampean. Awakmu sapa? Sapa sing dudu kula? Kula gak ada adik namanya iki. Murid-murid. Kemudian kita terus didedes kali Al Imam Al Ghazali, akhirnya mau purun mulang Al Imam Al Ghazali. Lajeng matur, kenapa sampean terpeken mulang opo? Mbok mulang kok ora enak. Oh, dakwah kita berbeda. Dulu di pasar ini penuh riba. Terus pasar ini penuh riba, saya masuk di sini alhamdulillah saiki gak ono riba. Terus nuwun saya utang mriku Abu Bakar Al-Warraq niku sugih, Pak. Terus lek tiyang utang niku mboten berbunga, kadang-kadang gak olehnya. Wonten tiyang mriki mboten sing sugih. Pak Lurah mungkin ya. Amin. Terus Abu Bakar Al-Warraq niku tiyang sugih. Akhire Bang Titil gak payu, akhirnya riba gak payu. Sampai di pasar itu riba habis. Singkat cerita, boleh wis ngaji. Tapi di kono, bisi pasar itu masih ono dhisik. Bisi pasar masih ono dhisik. Orang sekelas Al Imam Al Ghazali
Mumpun dadi ulama saat itu dikenging ngresiki jedinge Pak pasar oleh Abu Bakar Al-Wahhab. Akhirnya diresiki baru diulang oleh beliau Al-Imam Abu Bakar Al-Wahhab. Terus wali mastur niku sampun wonten ila akhir zaman. Yang insya Allah mungkin para hadirin ini wonten sing wali mastur. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Kemudian kula lan panjenengan wau maos ayat ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Al-Imam Al-Busiri dengan sangat indahnya beliau mengatakan lek wonten tiyang sholawatan maulidan niat mulyakno Kanjeng Nabi itu sudah benar tapi kurang tepat. Terus kita hadir di sini kok niat mulyakno Kanjeng Nabi niku sampun leres tapi kurang tepat. Apa kata beliau? Sing paling tepat orang yang membaca sholawat, orang yang memaulidi Kanjeng Nabi niki ingin mendapatkan kemuliaan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab nuwun sewu tanpa kita muliakan pun Kanjeng Nabi sampun mumpun tiyang sak ngajaran. Wong sak donya kalau sing sholawatan belas. Napa belas niku? Nggih belas nggih. Umpama wong sak donya gak sing sholawatan belas. Niki Kanjeng Nabi tetep mulya. Wong sak donya gak sing maulidan belas, Kanjeng Nabi tetep mulya. Sehingga kita bermaulid kula lan panjenengan iki dijak golek kemuliaan dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kula lan panjenengan, Al-Imam Al-Busiri dalam qasidah burdahnya menerangkan fagon nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Fakon nabiyina Rasulullah itu derajat jauh melebihi derajatnya para nabi. Fi khalqin wa fi khuluqin, dalam fisiknya Kanjeng Nabi yang paling sempurna, akhlaknya Kanjeng Nabi ingkang paling sempurna. Jangankan mirip walam yudanuhu fi ilmin wala karami. Nyedheki Kanjeng Nabi sing mirip mawon mboten wonten napa malih sing persis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, kenapa kok mboten wonten sing mendekati? Sebab kemuliaan yang didapatkan oleh para nabi itu mereka dapatkan dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bait lanjutannya wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rashfan minad diyani. Wa kulluhum seluruh para nabi min rasulillah dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam multamisun. Mereka ingin mencari kemuliaan dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus lek kula lan panjenengan sholawatan niki nuwun sewu. Sholawat kita gak kanggo Kanjeng Nabi. Bagi Rasulullah ndak kanggo innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah kali malaikat sampun sholawat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sholawat kula lan panjenengan manfaate balik teng awake dewi. Manfaatnya bukan kembali kepada Rasul, tapi balik teng awake dewi. Semakin sering kula lan panjenengan sholawat, maka semakin banyak kemuliaan yang kita dapatkan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita niatnya takziman wa ikraman, betul kata beliau. Tapi lebih dari itu niatnya adalah iltimas, mencari kemuliaan dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus panjenengan rawuh teng mriki sing untung sanes Bib Ramzi Aidit sanes Habib Abu Bakar. Sing untung awake dhewe dijak maca qasidah, dijak maca maulid, dijak maca sholawat. Yang untung bukan sahibul baitnya, tapi kita akan mendapatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemuliaan. Mungkin kuwi sedanten dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Terus kita niat iltimas mencari kemuliaan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa para nabi dibandingkan Kanjeng Nabi? Napa kok mboten tidak ada yang malam yudanu? Mendekati saja tidak ada. Apalagi sampai podo kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyedhi mawon mboten wonten. Dikatakan di bait berikutnya wa waqifuna ladaihi 'inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min syaklatil hikam. Sallallahu Muhammad. Andainya Kanjeng Nabi itu kata-kata mutiara yang sangat indah. Umpama Kanjeng Nabi kata-kata mutiara, nabi-nabi yang lain itu ibarat nuktah, hanya ibarat titik, bukan sak huruf, tapi satu titik. Aw syaklah atau hanya harok. Nabi yang lain harokat titik-titik kemudian terangkai dengan huruf. Ketika menjadi kata mutiara mulia, itulah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Kanjeng Nabi ini munazzahun an syarikin fi mahasinihi.
Kanjeng Nabi niki tidak ada persamaannya dari makhluknya Allah siapapun. Mula lek kita sholawat sing mulya mboten Kanjeng Nabi, tapi kita yang dapat kemuliaan. Lek kula lan panjenengan maulid, yang mulia bukan yang kita maulidi, tapi yang melaksanakan maulid, yang hadir maulid. Mula wonten kitab Ni'matul Kubra alal Alam yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, kemudian dipindah dinukil oleh Syekh Bakri Seto wonten kitab I'anatul Thalibin. Ketika orang merayakan maulid dapat ini, merayakan maulid dapat ini, mesti yang didapatkan itu lebih banyak daripada yang dikeluarkan. Kalau kita memberikan sesuatu kepada Kanjeng Nabi, pasti akan mendapatkan lebih banyak dari Kanjeng Nabi. Contohnya sholawat, Kanjeng Nabi nanti dawuh, sinten tiyang sing sholawat kepada saya 1 kali maka akan mendapatkan pinten? 10. Lek panjenengan mulutan ater-ater, kamu ri ater-ateran Bu. Misalnya panjenengan ater-ater nang tonggo sak wadah, mungkin diteri pinten sampean? Pancet sak wadah. Tapi lek Kanjeng Nabi mboten, kita beri 1 dapat 10. Lek 1 niki mboten berharga, lisan kita kotor untuk bersolawat. Solawatnya malaikat itu murni, solawatnya Allah, rahmatnya Allah kepada Rasulullah luar biasa. Lah cuma wis contoh sederhana, anggaplah solawat kita itu cacing. Kula lan panjenengan ndekek cacing oleh iwak potes. Kok iwak kodok sih bukan orang. Ya napa kok kodok iki. Terus menurut Kanjeng kita niat memuliakan boleh kata Imam Al-Busiri, tapi yang lebih tepat kita niat mendapatkan kemuliaan dari Kanjeng Nabi. Rasulullah mulia, wajib kita muliakan. Dan seandainya tidak kita muliakan pun Kanjeng Nabi tetap mulia. Tapi niat yang lebih tepat, kita niat mendapatkan kemuliaan dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab boten wonten tiyang niki apapun, siapapun dan apapun gandeng kali Kanjeng Nabi kecuali mulia. Zaman pun menjadi mulia keranten lahirnya Kanjeng Nabi. Kemudian tahun pun menjadi mulia keranten lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar Al-Haytami beliau mengatakan tentang keistimewaan bulan Rabiul Awal. Afdhalus syuhur min haitsu dalil Ramadan. Bulan terbaik kalau dilihat dari dalil-dalil sahih itu bulan Ramadan. Wa afdhalul layali min haitsu dalil Lailatul Qadar. Sebaik-baiknya malam, seutama-utamanya malam. Kalau dilihat dari dalil, niku malam Lailatul Qadar. Tapi ingat, Ramadan dan Lailatul Qadar tidak pernah ada. Ramadan tidak akan ada kalau tidak ada Rabiul Awal. Malam Lailatul Qadar tidak akan pernah ada kalau tidak ada 12 Rabiul Awal. Sehingga sebagian ulama mengatakan bagi umatnya Nabi Muhammad, malam terbaik adalah malam 12 Rabiul Awal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa di malam ini kula lan panjenengan diperintah bahagia oleh Allah? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Mula menawi kula lan panjenengan merayakan Kanjeng Nabi niku dengan bahagia. Mula maulid niki biasanya diwacana untuk sesuatu yang bahagia atau akan mendapatkan kebahagiaan. Mantu lek walimah maulidan mriki nggih. Mantu diwajakno maulid, nyunat diwajakno maulid, duwe anak diwajakno maulid, rabineh diwajakno Masyaallah Muhammad. Maulid ini untuk sesuatu yang bahagia. Mula dengan maulid pasti kula lan panjenengan berbahagia. Bikabat sobat min darihal ayyam wa tasyarrafat biwujudikal a'wam. Terus insyaallah mugi-mugi mboten mangsul kula lan panjenengan dugi mriki kecuali dimulyakaken kalih Allah barokah Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Terus dalem mangsuli malih 1 dherekaken Al Habib Abu Bakar berusaha husnudzon kepada siapapun, berusaha husnudzon kepada siapapun. Kula piyambak niku balak-balik kecelik gara-gara suudzon. Saya sendiri ini balak-balik kecelik gara-gara suudzon. Gara-gara suudzon. Nggih saestu. Kemudian nomor kali nalika kula lan panjenengan sholawat ini kita niat dapat kemuliaan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diniati pikantuk kemuliaan dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan insyaallah
mugi-mugi di antara kita ada walinya dan doa yang kita panjatkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Maka ingkang saged dalam aturaken wonten kirang langkungipun dalem nyuwun agungipun pangapunten niki panci durasine sakmenten. Dikula Habib Ramzi antum jam setengah 9 sampai jam 9 pas. Gak oleh kurang, gak oleh lebih. Tapi pun dipas nih samikna wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.